Xa ugqirha siwagqirha lidom. Xa ugqirha kwagqirha lesisidenge. Story time. Ungqinelana nomhlekazi kule topic yakhe. Nice topic sisi wam. Nkosi nangamso. Zawuthukwa nawe kule. Yayiva? Zawuthukwa nawe ngamepali. Hlala ndisitsho ndithi igqirha malithi zibani, igqirha malithi zaporopopo, igqirha malimisa ingqondo. Igqirha iba ngathi ngumshoza mani. Igqirha malibe streetwise. Igqirha malibe lipantsula xa kufunekile. Uyeva? Awuzuba ngumama ebhatyi, awuzuba ngumama ebhatyi asewisile usebugqirheni. Funeka uthobe nemeko naxa imeko ingathobisi. Ube umathe naxa imeko ingamathisi. Camaku lithi ke ibali. Ndenza umzekelo ke ungqinelana nomhlekazi lo uba siyadibana nezinto and ke ngoku izinto esidibana nazo zifuna into bakhula. Noba umncinci bugqirheni khula. Ndikhe ndadingwa emzini ke ngenye imini. Ndidingelwa isiphuthumo. Kulo mzi idate isiyifake maphuthuphuthu ngenxa yobona imeko. Uyeva? Njoba kufaka le date ndase ndine-appointment ya-before. Umzi olapha eMoy Plus, ne? Le lali ndisebenza kuyo ilapho yona nganeno-Kwenciba andizutsho phi kodwa phaa kokhaya intontoni, yabo. Ndikhatshiwe ke. Ndikhatshwe ndihamba nephehlo of course lasekhaya. Ndiyakhatshwa ke ngabantakwethu. Yava kuzogqunywa umqolo mos akho ngxaki. Utata lo sine-appointment naye unefama phaa eMoy Plus. Kodwa yena ungumphangeli eRhawutini at the time. Wayenengxaki ke efelwa ziibhokhwe like isifo nje esingena ndizawuthini na andiyazi uba zayibeka njani but zazisifo iibhokhwe zakhe. Abelimi ii-vets bengayi-understand kungekho solution. Andicele kuba khe ndiyolantuka, uyabo. Phofu ndayihlola imeko ndafumanisa into okay imeko ithi. Zaziyocuka uboya, iibhokhwe zakhe ziyocuka uboya kushiyeke mani yabona ubone isikhumba esi. Uyaunderstand? So uyifake way before idate yalo mzi. But ke ngoku I think andayidayarayiza le date. Mandikhunjuzwe ke ngoku ngulo tata on a Thursday morning. Sendilapha kulo mzi ngale Thursday kufuneka ndiyovalela umhlekazi ndimkhupha apha enkundleni yakokwabo ndiyomvalela emzini omkhulu. Athi lo tata ungandilibali ke mamkhonjwa sendikhona. Qonda uba Thixo besendiyilibele. Into endizayithini nale bawo? Okay, it's fine. Ndivalele sihambe siyovalela. Ndithathe ke abahlekazi cinga sibayi-4. 4 ngam. So ndishiyeka abahlekazi begadile. Obviously ke nabantakwethu abanye. Sihambe thina emalanga ebusuku sekumnyama. Ndidrayive ubheka phaa. Sisebenze ke. Le nto ndiyoyenza ke kukho izinto ekufuneka ndizifumene egusheni ephilayo. But kufuneka ife kuqala le gusha. Uyayiva ke ngoku ndizokwazi ukhupha ezinto ndizazisebenzisa ukuvala le nto ndizoyivala apha kulo mzi ndiyipopolileyo ndayibona. Uyayiva ke ngoku? Itasi yasekhaya ke. Siyenze ke le nto futhi benguqhwiqhwi, uyaunderstand? Ndihambeni abafana mos abazandihlinzela, uyaunderstand? Hayi yonke into yenzeke quick. But ke ngoku ukuhlonipha umsebenzi lo ndikuwo womzi omkhulu. Sidicide into yoba no, le gusha because andizuyishiya phaa laa gusha. Omnye uzandijaja ke into yoba nenza loo nto xa nifuna iigusha zethu. Bendingazuyilahla sisi obhuti because kulaa mzi abazukwazi uyisebenzisa bona ndibe ndivala into kubo. Uyayiqonda ke ngoku? Mna kandizulahla igusha, mna andiguli ngale nto bagula ngayo bona. Anangxaki yayo mna. So ndayithatha igusha ndiyoyitya ekhaya. One of the perks zoba ngumntu onyangayo, zoba lixhwele, zoba netasi. Uyayiva ke ngoku? Thathe ke igusha. Sifike kulo mzi nyhani ke sicele sinikwe ifriza, sifake inyama kwii-black bags, sibuyele emzini omkhulu.
igenge ke ngoku hayibo nkwe uthetha into yoba star hayibo asinawuthi nje uyaunderstand lafu nje izibindana okwesibindi ndiyabawa ke mos andityetyiswanga bethunana mna yintoni ndiyayithanda inyama heyi qomba nam ndiyayendeka but heyi bethunana kaloku sikule meko nje yabo kuziliwe mos apha mafutha ayazilwa xa uphezu kwesiphuthuma kuthiwa mani sawuwela sohlulwa yithake ne kuthiwe iziko lizawuba kwelinye icala ngaphaya kwetha ndithi mna okay sure hayi ke nyhani senziwe isibindi siqhotswe ngaphaya hayi xa siyositya futhi sihambe siphuma apha ententeni siyotyela isibindi ngaphaya sabimandi siyebendi sasula imilomo sasula izandla sabuya sazohlala hayi kwahlala kwamandi kwancokolwa kwamandi sombela saxhenza kwayiloo nto kwamandi late uyakrotywa mos umhlekazi besikhe sathatha iwalk ke khona umntana kwethu endivana naye kakhulu ugamakhulu sathatha iwalk asithi hayi yonke into iserayithi uyeva kuseni xa siyokhupha umhlekazi umlambo uvalile andiyazi uyayazi xa kusithiwa umlambo uvalile uyakwazi uvala umlambo ube netshiki wawulele yabona nto ingathi ingubisi yesele egreen akho nendawana ebonakalisa amanzi kuhlaza qha nto leyo ibingekho izolo late emalanga heyi into esayithina le kufuna ndimkhuphile lo mhlekazi namhlanje andinalo olunye usuku umntana abantu uphangele eZambia at that time funeke iflight yakhe is on I think Sunday after umsebenzi okay sizawuthini apha abantu ndihamba nabo laa nto ndithi sometimes abantu ohamba nabo ayingabo bonke abathandaza le nto uyithandazayo ngoba ngekho uyivula intliziyo yomntu yeva uzawuthini ke ngoku star nkwe ungafonela utata nje hayi star suzenza isigora zithobe ntombi kuyahlekwa literally uyivinsini yo ustar wabantwana usengxakini like ndaziwa njengomntu onamaqhinga ke uyeva but this one seemed impossible into yoba ndingayisolva eva star kaloku batye inyama mntakatata umntu uzilibele ubuliqhi ndiyeva andihletywa kutshiwo uyazi amagqirha xa ndiqome ndisekunyeni hayi fine ndithi mbetulana akho tata ndizamfowunela ungakwenza ntoni engapha eBhofolo phofu angangabi nakho nasebhofolo because naye unobomi bakhe uxakekile ndizawuthi makathini uzawuvula umlambo ngefowuni okanye ndilinde yena phambi koba kwenzeke ntoni uyawufika nini ndandizuyenza loo nto leyo kwathiwa hayi ke ngozithemba ke wena nqondo uba jonga asisoze kaloku soze nindilahle abantu basekhaya ndithi kumntakwethu lo sivana naye jonga wena masibhekele ndicele into yoba betunamakhe sibuyele ententeni sendixoxile mos ndaxoxa magqirha masixoxeni ayakho mntu hayi fondini lifanele wena eli tyala hayi sibuyele emva xa sifika ententeni sihlale nje ethubeni ndithi masiphinde mntakwethu sibuyele phaa ndithi bendifuna uxoxa ndindedwa hayi ndixele uba njengoba ndixoxa ndixolisa ndishweleza ngandlela zonke ndingxengxeza uyeva ndazibetha phezu komzi omkhulu waye uvuleka umlambo waye utyhileka uvuleka wavuleka ndakwazi usebenza ndathamba obalanda xa bebuya wenze njani like you could see i-disappointment kwabanye babo ebusweni like into yoba aba-understandi you understand biseyimovie like ifilimu uba uzawuthini ngengoku ndicela into yoba igqirha malingabi idomu seliqeshiwe kudingwe wena apha isolution izawukuza nawe uthunywe ngothenjwa ngabantu bakokwenu suzifeylisha because sometimes we fail ourselves ngongazethembi camagu mani nkosisisi topic yakho imandi